Shwmai, bore da a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop, ble wrth gwrs ni'n cofio am ddiwedd yr ail ryfel byd ar 8 Fai nôl yn y flwyddyn 1945. Oedd e ddim cweit wedi golygu diwedd yr ail ryfel byd, fe ddath hwnna ychydig yn hwyrach, ond dyma o'r diwedd ar ôl blynyddoedd hir o ymladd oedd diwedd yr ail ryfel byd yma ar gyfandir Ewrop. Felly ni'n mynd i fod yn dysgu chydig am hanes diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop heddi, a hefyd yn dysgu sgiliau digidol defnyddiol iawn a chreadigol yn defnyddio Adobe Express fel arfer. Croeso mewn. Os ych chi yn newydd i'r sesiwn athrawon, cofiwch bod modd i chi i oedi y fideo fel bynnag mae'n eich siwtio chi. Os mae'r wers yn mynd ychydig yn rhy gyflym, mae croeso i chi wasgu pause a cario ymlaen chwarae fel mae'n siwtio chi. Cofiwch hefyd bod yr holl wersi hyd at hanner tymor i gael fan hyn ar adobe.live lessons. A bydd y rai ar gyfer gweddill y tymor hyd at gwyliau'r haf yn cael ei ryddhau yn yr wythnosau nesaf. Felly cadwch ligad barcud mas amdano rheina. Os ydych chi'n tagio, os ydych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, yna tagiwch fi mewn hefyd gyda'r rhain sy'n ar y gwaelod fan hyn, oherwydd fi'n joio gweld gwaith yr ysgolion sydd wedi ymuno gyda'r gwersi byw. Nawr te, ar gyfer heddi mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi, a mae hwnna'n sgrolio reit lawr fan ar waelod y sgrin, sef adobe.ly/ewrop26, a bydd yr ddolen na fyna drwy'r wers gyfan, dyw hwnna ddim yn mynd unman. Felly, os ych chi angen hwyrach ymlaen, mae fe fyna i chi drwy'r wers i gyd. Wel, dewch i ni gael mynd i gael gweld beth sydd ar dudalen weithgareddau a beth i ni'n mynd i fod yn wneud heddi. Wel, dyma ni, dyma'r dudalen gweithgareddau, a dwi wedi agor hwn gan mynd i tab arall, fel chi'n chi gweld, mae Adobe Express y fi ar agor fan hyn, ond wedyn dwi wedi agor tab arall, clicio y plus, tab arall, a yn y tab arall yna nes i just teipio adobe.ly/ewrop26, a mae wedi agor dudalen yma. Os oes dyfais gyda chi sydd yn gallu sganio cod QR, rhywbeth fel iPad, yna allwch chi just sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin, a fydd hwnna'n agor y dudalen yma. Felly mae yna ddwy ffordd gyda chi o gyrraedd fan hyn. Right, a ar y dudalen yma, i ni'n mynd i gael gwybod beth ni'n mynd i fod yn wneud heddi, y ddwy weithgaredd. Felly dewch i ni gael sgrolio lawr a gweld beth i ni'n mynd i fod yn wneud heddi. Wel, yn gyntaf, ni'n mynd i fod yn creu tudalen flaen papur newydd. Iawn, a beth sydd da ni fan hyn yw enghraifft o'r math o beth oedd yn cael ei argraffu, a eich chi'n gallu mynd a chwilio am yr tudalennau blaen, y papurau newydd, papurau dyddiol, o'r cyfnod, a oedd pob un ohonyn nhw, fel fi'n siŵr i chi dychmygu, yn rhedeg yr un stori ar y diwrnod. Felly dyma ni enghraifft o destun ar dudalen blaen papur newydd, a ni'n mynd i trial creu un sydd yn edrych fel bod yn dod o'r 40au o 1945. Os oes angen y testun yma arnoch chi ar PDF, yna mae e fan hyn, lle ni glicio ar y bottom yma, bydd e'n agor i fyny ar PDF i chi hefyd. Iawn, wel dewch i ni gymryd draw i Adobe Express te, a dewch i ni gael dechrau creu y dudalen flaen y papur dyddiol yma de. Ni'n mynd i gael lot o hwyl yn neud hwn. Right, wel, clicio ar tab Adobe Express, dyma ni. A dwi'n mynd i newid Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg, achos mae'n Saesneg gyda fi ar y foment. Felly newid iaith Express. Yn y cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch, cliciwch ar yr avatar ar gyfer eich cyfrif. A... ni'n mynd i wneud refresh, achos dylen ni fod yn gweld settings fyna. Dwi'n trial to. Cofio, oedd e ddim na. Right, settings. Settings. A yn y ffenest yma ar y gwimplen gyntaf, rwy'n just yn mynd i ddewis y dewis cyntaf o top yr ystyr, sef Cymraeg. Cau'r ffenest gosodiadau, a dyna ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right de, wel, dewch i ni gael creu yn cynfas ar gyfer tudalen wag, a chi'n gwybod beth, mae poster yn mynd i fod yn un berffaith. Felly, cliciwch ar y cerdyn pink yma sy'n dweud creu poster. A dyma ni ein tudalen wag. Right, well.
Nawr, dewch i ni gael gosod yn aws. Dwi'n meddwl bod eisiau bod yn hwn yn edrych fel rhyw hen bapur. Felly dwi'n mynd i fynd i'r chwith ble mae'n dweud ychwanegu cynnwys ac i'r elfennau fan hyn. Dyna ni. Ac yna dwi'n mynd i sgrolio draw i'r cefndiroedd. A yn y cefndiroedd, chwilio fan hyn. Dwi'n mynd i chwilio fan hyn am hen bapur. Aha, dyma ni. Nawr, dyn ni'n moyn bod yn edrych yn rhy hyn. Chymod, dyn ni'n moyn bod yn edrych fel scroll o'r canol oesoedd. Felly rhywbeth sy'n, chymod, jyst wedi mylynu tymau bach. Chymod, rhywbeth fel na. Felly na i drial gwahanol rai. Chymod, dyn ni'n moyn rhywbeth rhy grif fan hyn. Just awgrym bod y papur yma yn hen, bod e ddim yn ffres. Mae rhywbeth fel nad fi'n meddwl yn rhy grif, chi'n gwybod? Mae'n edrych yn rhy hen. Felly, just yr awgrym lleia bod y papur yma yn hen. Fi'n meddwl oedd un y ddau lan ar top yn hyn. O'n i'n licio'r un yma. Just rhyw liw hifen yn dweud. Na fe, fel la, yn iawn. Just i osod yn aws. Right. Wel, mwyn i ni gael unrhyw bapur newydd, mae enw y papur yn bwysig iawn. Felly, dewch i ni gael meddwl am enw y papur. Nawr, allai fe fod yn bapur lleol i chi. Enghraifft, fan hyn yng Nghaerfyrddin, yn papur bro lleol ni yw cwlwm. Felly, allai ni fod yn dychmygu mai dyma dudalen blaen rhifin cwlwm, 1945. Neu, y papur bro lleol i fi, pan o'n i'n tyfu lan, oedd papur cwm Gwener, papur y cwm. Felly, gallwch chi feddwl am enw, neu gallwch chi greu yn eich hun os ych chi moyn. Chi'n bod, allai fe fod yn rhywbeth fel newyddion y dderwen, neu newyddion Gwendraeth, neu chi'n bod, gallai fe fod yn rhywbeth i wneud a'ch ardal chi. Neu, os ych chi moyn cael bach o hwyl, allwch chi fod yn cyfieithu enw papur newydd enwog Saesneg. Hwna wastad yn eitha doniol. Enghraifft, The Daily Mirror. Felly lle ni wedi rhywbeth fel y drych dyddiol. Iawn? Neu yr hael. Neu beth arall ni gael? Y post dyddiol. Enghraifft. Felly lle chi feddwl am enw i'ch papur chi. Iawn? Ond dwi'n mynd i fynd am rhywbeth fel papur y cwm, dwi'n meddwl. Right, felly. Dwi'n mynd i fynd am testyn. Ychwanegwch eich testyn. A rwy'n mynd i deipio enw'r papur yma. Iawn. Papur y cwm. Na ni. Right. Wel, mae hwnna'n mynd i fynd. Wel, mae'n mynd i fynd lan fan hyn ar y top, yn dweud. Enw'r papur newydd yn fawr fel arfer ar y top. Os i ni'n neud rhyw fath o tudalen flaen, mae enw'r papur yn bwysig iawn. Right, nawr, reit ar ddechrau, fi'n mynd i ddechrau meddwl am ffont. Nawr, mae angen bod y ffont yma'n edrych, gobeithio bod e'n edrych fel bod e'n dod o'r 40au. Iawn. Felly fi'n moyn chwilio am rhywbeth sy'n edrych yn bach yn hynafol. Nawr, mae'r set ffontiau IM fel gyda ni, ond fi yn meddwl bod rhain falle yn rhy... Fi'n credu falle bydd hwnna'r DU2. Falle bydd hwnna'n iawn ar gyfer y testyn ei hun, ond mae rhain fi'n credu yn rhy hen ffasiwn ar gyfer teitl. Felly mae angen i fi ddod o hyd i ffont arall ar gyfer y teitl, dwi'n meddwl. Okay? Right, nawr. Gyda hwnna mae'n meddwl, fi jyst yn mynd i sgrolio trwyddo. A jyst meddwl pa un o'r ein sy'n edrych fel allai fe fod yn enw papur newydd. Mae'r alegreia yma wedi dal y llygad i. Ar te, mae hwn yn edrych, dwi'n meddwl,
yn addawol. A falle bod rhywbeth italig yn mynd i fod yn dda. Iawn, chymryd mynd edrych yn bach yn fwy hen ffasiwn, yn dweud? Dechrau cael driol hwnna, black italic. I gybod nhw'n eitha da, chi'n bod? I gybod nhw'n eitha da. Os rhywbeth, falle bod e bach yn rhy drwchus. Felly yna fynd am un ychydig yn sgafnach beth am rhywbeth fel bold italic. Ie, neu falle rhywbeth sydd ddim yn italic. Felly, jyst dewyswch ffont i chi meddwl sydd yn edrych fel gallu fe fod o'n dod o'r 40au. Dyma ni. Ie, fi licio hwnna. A chymod, bydde ychydig bach o liw falle ar tudlen yma, ond dim lot. Dim lot, iawn. Felly, felly ni'n mynd i fod yn ofalus gyda'n lliw. Right, fi'n licio hwnna. I wneud ei edrych bach yn fwy unigryw, be na i wneud yw torri lawr y bwlch rhwng y llythrennau. Chi'n gweld, gwasgu'r llythrennau bach yn agosach at ei gilydd. Na ni, mae'n edrych bach yn fwy wedi wneud y llaw wedyn, dweud, bach fwy handmade, bach fwy custom. Gret. Ydy, mae hwnna'n edrych yn wych. Fi'n licio hwnna. Nawr, nesaf, fi'n mynd i gadw fe'n y canol, fyna mae'r linell binc yn helpu fi. Nesaf, lliw. Nawr te, ar gyfer y lliw, fi'n mynd i glicio lliw'r testyn. Nawr, fi'n mynd i ddechrau bant gyda falle'r coch yma. Ond, chymod, i wneud y ffont, y print i edrych yn henach, be na i wneud, yw mynd i'r personol, a be licen yw fersiwn felly tywyllach o y ffont yma. Felly, dwi'n jyst mynd i chwarae rown gyda yr fersiynau mwy tywyll. I weld sy'n fi'n ffindo un sy'n tym bach yn edrych fwy hen ffasiwn. Ond, dwi'n mynd moyn colli'r ffaith mae coch yw e hefyd. Felly, dwi'n mynd moyn mynd rhy bell o'r coch. Rhywbeth fel na fe. Gret. Iawn. Nawr. Nesaf. Beth am dynnu sylw i'r enw'r papur? Nawr fel arfer bydde yna linellau cryf o amgylch ar bapur newydd. Iawn, i dynnu sylw. Felly, i wneud hwnna, dewch i ni gael mynd i'r siapiau. Ni'n mynd i ychwanegu cynnwys. Ychwanegu cynnwys fan hyn. A un i'r elfennau. A draw i'r siapiau. A dwi eisiau. Be na i gael nawr te? Na i fynd am betrial, dwi'n meddwl. Rectangle fan hyn. Na ni. Right. Nawr. Gyda hwn, licen ni bod canol y petrial yn yr un lliw ar testyn. Felly, fi'n mynd i glicio'r llenwi a dewis yr... mae'n dangos fan hyn mewn defnydd. Chi'n gweld, dyna'r lliw sy'n mewn defnydd nawr. Gret, perffaith. A wedyn, yr ymyl, dwi ddim yn moyn ymyl, felly chi'n gwybod beth yw'n ni'n neud? Dwi'n just dod lawr a trwch y border i 0, a dyna ni, does dim ymyl gyda ni. Iawn. Nawr, be fi'n mynd i wneud yw just adeiladu rhyw focs bach o amgylch y teitl, chi'n gweld? Felly fi'n mynd i roi un petrial fan hyn. Just fel la. A wedyn dyblygu fe, a roi'r un arall draw fan hyn. Dyna ni. A wedyn, felly newn ni roi un hir yn gros y top, felly dyblygu eto. A gyda hwn, dwi'n jyst yn mynd i wneud e'n hir, fel yna. A roi fe lan ar y top. Gret. A dyblygu eto. A gyda'r un yma, dwi'n mynd i roi e yn gros y gwaelod. Nawr. Beth newn ni? Gewn ni fe falle'n cyffwrdd ar y. A wedyn, bod hwnna falle fel na.
Ie, neis. Fi'n licio hwnna. Fi'n credu bod fi'n mynd i wneud hwnna bach yn fwy to. Chydig fwy tal eto, dwi'n meddwl. O, dia mi. Sy'n mynd rhan yma. Right, gyn ni. Iawn. Fi eitha licio bod chi'n gweld fel mae e'n mynd dros yr P a'r Y? Ie, fi'n licio hwnna. Fi'n credu bod e'n tynnu popeth at ei gilydd. Chi'n gweld felly, dwi jyst yn gwneud bocs o amgylch enw'r papur. Nawr, byddwch yn ofalus o ryw ymylon bach fel hyn. Chi'n gweld? Ymyl bach fel yna. Just newch yn siŵr bod pethau wedi leino lan. Mae'r llinellau pink yn mynd i'ch helpu chi. Na ni. Mae popeth yn berffaith. Nawr, dyna ni. Enw'r papur. A chi'n meddwl, nawr bod fi wedi gwneud yna, fi'n credu gallu yr un top dod lawr hefyd. I gael cae y bocs na mewn dyma bach. Fel na. Ie. Mae hwnna'n edrych yn gret. Right, fi'n dwlu ar hwnna. Mae bendant ddim yn edrych fel bod o'r cyfnod yma. Mae'n edrych tym bach yn fwy hen ffasiwn. A fi licio'r lliw. A fi hefyd yn hoff bod fi wedi cael y bwlch rhwng y llythrenau i wneud y ffont i edrych tym bach yn fwy aniben. Gret. Right. Iawn. Dewch ni gael meddwl am ein pennawd. Felly'r pennawd sydd ni fan hyn yw Diwrnod FE Buddugoliaeth yn Ewrop. Right, wel dwi'n mynd i gopio reina. Control C. Iawn. Nawr te. A dewch ni gael blwch testyn newydd. Am testyn, a chwnegwch chi'ch testyn. Right, dwi'n ni glido hwnna mewn. 3 dot, glido. Right, Diwrnod FE Buddugoliaeth yn Ewrop. Gret. Nawr, mae eisiau hwn fod yn ddi. Yr unig ddau liw fi'n mynd i gael ar hwn yw yr coch ar di yma. Na fe. Right. Nawr, bydde yr pennawd mewn ffont gwahanol. Iawn, bydde fe mewn ffont mwy trwchus, mwy cryf. Felly, ni'n chwilio am un sy'n sans serif sydd heb yr addurno bach yma, fel bod yr llythrenau fwy fel bloc. Felly, dewch ni gael just teip am mewn yn sans. Dyma ni, iawn, a ni'n mynd i weld lot fawr, dros 100 o ffontiau, sans, chi'n gweld? A fi chwilio am un sydd yn edrych, enghraifft, os fi'n mynd i hwnna'r DM sans. Os na un da fan hyn. Ie, mae hwnna, chi'n gweld, DM sans black, mae hwnna'n un da. Felly, ewch trwyddo, chi chwilio am rhywbeth sy'n tymed bach o naws hen ffasiwn iddo fe. Iawn, dim un o'r rai sy'n edrych yn rhy gyfoes, yn rhy modern. Beth am hwn? Note o sans. Mae hwnna'n edrych yn un da. Ydy, mae hwnna'n edrych yn da. Ai am hwn, fi'n meddwl. Ydy, mae hwnna'n edrych yn gret. Right, wel, nodwedd o benawdau papur newydd yw bod meintiau'r ffontiau yn newid drwy'r amser. Wel, beth sy'n mynd i fod yn gret i ni fan hyn yw i ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig. Felly dwi'n mynd i glicio'r cynlluniau testyn, dewis dynamig, a dyna ni, chi'n gweld nawr, mae'r Diwrnod FE wedi cael ei wneud yn fwy o faint fel bod e'n llenwi'r lled. Nawr, dewch i ni gael falle edrych ar y gwrthwyneb i beth wnaethon ni gyda enw'r papur newydd, sef agor y bwlch rhwng y llythrenau. Wneud y bwlch yn fwy. Fi'n credu o'n i'n wneud e just i'r linell waelod fyna. Clicio ffwrdd fel bod ni just yn cael y bocs glas a trio hwnna to. Na fe, fel na. Nawr, mae hwn rhywbeth o'ch chi'n gweld yn aml ar y papurau newydd. Chwn ni hefyd gau y bwlch rhwng y llinellau, dwi'n meddwl, i gael y buddugoliaeth yn Ewrop yn agosach i Diwrnod FE. A mae hwnna'n edrych yn ben i gamp.
hwnna'n edrych yn gret. Ydy. Gret. Perffaith. Mae hwnna'n union y math o beth o'n i moyn. Right, wel, yna fydden ni falle'n cael rhyw blocyn neu rhyw linell i rannu'r dudalen. Felly, gan bod ni wedi defnyddio'r llinell goch yma, dewch ni gael ailgylchu hwn. Fe'n diblygu hwn, lawr fan hyn. Ond bydde'r inc lliw yn costi fwy arian, felly ni'n mynd i ddefnyddio'r inc D gymaint ni'n gallu. Felly, ni'n mynd i newid lliw yr petriol yna nawr o goch i ddu. Gret. A ni'n barod am ddelwedd nawr, am lun. Right, wel, dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys. A ni'n mynd i fynd i'r AI cynhyrchiol. A ni'n mynd i gynhyrchu delwedd. Nawr, dwi'n meddwl ar gyfer y fain o le sydd â fi fan hyn. Mae stori gyda ni hefyd. Felly, fi credu bod ar draws yn mynd i fod yn gret. Felly, na ddewis ar draws. A cyn dechrau nawr, just rowch y llun mewn yn ei le. I weld, ydy hwnna'n mynd i ffitio. Nawr, chi'n bod beth? Sa'n meddwl bod hwnna'n mynd i adael digon le i'r stori, felly mae eisiau fi fynd am un sgrin lydan. Felly fi'n mynd i gael gwared o hwn, taflu fe yn y bin, a dechrau to. Ychwanegu cynnwys AI cynhyrchiol, cynhyrchu delwedd, a fi am sgrin lydan trwy'n. Hwn yw'r un fwyaf llydan te, lleiaf tal. Na ni, chi'n gweld? A mae hwnna nawr, os dwi'n llenwi ar draws y dudalen, yn gadael mwy o le i fi ar y gwaelod i'r stori. Right, wel, beth yw'r ddelwedd yma'n mynd i fod? Wel, dewch ni gael gweld beth yw'r stori. Roedd llywonydd mawr a dathlu ddoi wrth i'r rhyfel yn Ewrop ddod i ben o'r diwedd. Casglodd torfeidd mewn trefi a dinasoedd gan chwifio baneri, canu caneuon a bloeddio'r newyddion gwych am heddwch. Diolchodd y brenin Siôr a'r prif weinidog Winston Churchill i'r milwyr, y morwyr, y peilotiaid, y nyrsys a'r gweithwyr dewr, a helpodd y wlad drwy flynyddoedd hir y ryfel. Canodd clychau y glwysi ar draws y wlad, ac roedd llawer o bartion gyda cherddoriaeth, dawnsio a danteithio'n arbennig. Roedd plant yn chwarae a chwerthin yn y strydoedd gan chwifio baneri Jack yr Undeb. Ar ôl blynyddoedd o galedu, daeth y genedl gyda'i gilydd i fwynhau diwrnod hapus obaith, heddwch a diolchgarwch. Llawenydd ym Mhrydain wrth i heddwch ddychwelyd i Ewrop. Right. Wel, dyma ni de. Dewch i ni gael trial creu y ddelwedd na. Iawn? Felly, dwi'n mynd i fynd te a dechrau disgrifio hwn. Wel, yn gyntaf, beth yw hwn? Wel, ffotograff o 1945. Iawn? Felly, teipio hwnna gyntaf i ni gael yr arddull yn iawn. Ffotograff o 1945. Beth i ni'n gweld? Felly, nawr, gallai hwn fod, gallai chi drial disgrifio eich tref neu'ch pentref, chi, neu gallai chi fod yn trial wneud hwn chi'n bod y lluniau enwog na o Llundain. Ond felly na i fynd am bentref bach yn y wlad, felly. A trial dychmygu beth oedd y diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop yn edrych fel yn y pentre i, le ges i'n geni. Iawn, beth ddigwyddodd? Oedd pawb yn mynd lan o borth yr un, oedd pawb wedi cerdded lan Tyle Llanddarog oherwydd oedd clychau'r eglwys yn canu, falle. A bod pawb lan yna, felly rhywbeth fel yna. Right, pentref gwledig yng Nghymru. Iawn. Gallech chi dorri hwn lawr hefyd, iawn? Cofiwch bod nhw'n gallu bod yn syml. Ffotograff o 1945. Pentref yn y wlad. Talnod llawn. Cymru. Iawn. Torf fawr o bobl tu allan i
eglwys fach. Pawb yn hapus. Plant yn rhedeg. Rhai pobl mewn gwisg milwrol. Right, triwn ni hwnna. Triwn ni hwnna i ddechrau. A cynhyrchu. A nawr, mae Express yn mynd i roi 4 canlyniad i fi ar gyfer be dwi newydd teipio. Alla i ddewis un o'r reina, cynhyrchu mwy. Neu, os na dwi'n hoffi un o'n nhw, dechrau to gyda ysbardyn dwi wedi teipio. Waw, right, sgwylwch ar hwn. Nawr, de. Dych chi'n gael zoom o mewn. Wel ie, mae hwnna'n dorf mawr iawn, dwi e? Fi'n credu taw hwnna yw'n hoff i ni fyna. Fi'n credu taw hwnna yw'n hoff i ni. Dwi'n fynd am hwnna jyst dim eglwys i weld na, ond ie, felly bod eisiau fi gael eglwys. Dere. Ewn ni am hwnna de. Mae gormod o bobl yn hwnna. Fi'n mynd i fynd am torf, just torf fach o bobl. A trial to. O'n i'n licio fe, ond mae'n edrych fel bod gormod o bobl na, fi'n credu. Felly ni'n trial unwaith eto gyda torf yn llai, dwi'n meddwl. Ond mae'r naws yn berffaith, yn dweud. Mae'r naws na yn berffaith. Right, mae hwn yn well. Mae hwn yn well yn syth nawr. Ydy. A dwi'n meddwl mae'r un cyntaf na yw'r un gorau. Dwi'n meddwl? Ie. Yeah. Right, na, gyda y llun wedi wneud, be dwi'n mynd i wneud, licen i weld yn bach o'r papur yn y cefndir hefyd. Felly dwi'n mynd i fynd i'r anroloiwedd a dewis yr dull cyfuno lluosogi. Na ni, chi'n gweld beth mae'n wneud, mae just yn toddi yr llun yma ychydig mewn i'r cefndir sydd dan ni fan hyn yn fwy. So mae hwnna'n gret. Right, wel ar waelod y llun dwi'n mynd i gael baryn D arall. Felly dwi'n mynd i glicio yn yr stack einau ar y baryn D, dyblygu, a lawr o fe. Just yn fframio fe fel yna. Gwych. Wel, nawr ni'n barod ar gyfer y stori i hun. Felly dewch i ni gael ychwanegu blwch testyn, ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i ddod nawr, a dyma ni, dwi'n just yn mynd i gydio yn hwn i gyd. A copio fe, felly deglicio copi, neu Ctrl-C ar eich bysellfwrdd. A glido hwnna mewn, 3 dot glido. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau ni gael ffont gwahanol eto fan hyn nawr. A fel arfer, fydden ni ddim yn gweithio chi gael 3 ffont gwahanol ar un darn o waith, ond dwi'n meddwl bod angen ar gyfer hwn. A dwi'n credu bod y ffontiau IM fel na. Dyma ni, os chi jyst yn teipio IM fel, mae rhain yn edrych yn union fel print hen bapur newydd, yndyn nhw. Felly, dwi'n mynd i fynd am yr un yma. Gret. Nawr, o ran hwn, nawr te, dewch ni gael gweld, ydyn ni'n gallu gwneud ychydig yn fwy. Mae da ni, chymod, is-bennawd i roi reit ar y gwaelod, felly dwi eisiau cadw chydig bach o le i hwnna. Right, dwi wedi llenwi yr stori gymuned fi'n gallu fyna. O ran alunio, nawr, fel arfer yn hen bapur newydd, bydde alunio yn cael ei gyfiawnhau, dyma ni, iawn. A beth mae cyfiawnhau yn meddwl yw, bod y bwlch rhwng yr geiriau yn cael ei wneud yn fwy. So, mae maint y ffont yr un peth, ond mae bwlch rhwng y geiriau yn cael ei newid fel bod yr testyn yn llenwi ar draws cymaint o phosib. Chi'n gweld? A mae hwnna'n real arddull hen ffasiwn o bapur newydd. Felly, os chi'n moyn wneud
chymod rhywbeth i edrych fel hen bapur newydd, mae cyfiawnhau yn dric bach da. Nawr, fi'n credu allan ni hefyd gau y bwlch rhwng y llunellau. Gallaf. Mae hwnna'n neud ei edrych yn fwy hen ffasiwn hefyd. Nawr bod fi'n neud hwnna, fi'n credu falle allai chwarae rown gyda siap y bocs a falle maint y bocs. Felly, just chwaraewch rown nawr gyda, chymod, maint y ffont, siap y blwch testyn i gael dangos y stori na cystel a chi'n gallu. A unwaith chi yn hapus dy hwnna, beth yw'n i'n neud yw roi un petrial coch ola ar y gwaelod. Reit y draws. Fel yna. Ac yna, i fi yn mynd i ddyblygu yr pennawd yma sda fi. Dyblygu fan hyn. A beth dwi'n mynd i roi mewn fan hyn yw llawenydd ym Mhrydain wrth i heddwch ddychwelyd i Ewrop. Copio hwnna. Mewn o fe. Bydeis. Bydeis. Le mae hwnna di mynd? Diwrnod fi i. Right, dyna ma. I roi hwnna ar y top. Iawn, roi fe ar y top y stack heinau. Nawr te, ni glido beth dwi'n ni newydd gopio mewn fan hyn. Glido. Nawr, mae eisiau hwn i fynd ar un linell. Right, nawr. Gyda hwnna ar un linell. Na ni, fel yna. Gallwch chi eto edrych ar bethau fel y bwlch rhwng y llythrennau. Os na ddod lawr y bwlch rhwng y llythrennau, i fi'n gallu gwneud y ffont yn fwy o faint. Chi'n gweld? Felly, chi wastad yn gallu cael mwy neu llai o le gan wneud y triciau bach na. Right, great. Mae hwnna'n edrych yn wych. Nawr, y peth ola sy'n eisiau ni wneud o'n i edrych yn fwy hynafol, edrych yn hynach, achos bod ni'n papur fel cefndir, sy'n edrych yn gret, mae hwn yn edrych bach yn refresh i fi. Felly dewch i ni gael mewn i'r elfennau. Ychwanegu cynnwys elfennau, a dwi'n mynd i fynd i'r asedau dylunio, a chwilio fan hyn yn yr asedau dylunio, eto am hen bapur. Nawr, be gewn ni fan hyn yw, chwiliwch am y rai yma sy'n yn ddi-gwyn, achos be chi'ch chi gael, chi'n gweld ar yr un yma, os ni'n clicio ar hwn, mae wedi gosod efo na, reit yn y canol, ond mae'n fach achos o'n ni'n ei weld e. Os yna'n neud hwnna'n fawr yna i orchuddio'r papur cyfan, nawr te, chi'n gweld mae wedi rhoi effaith cwl hen bapur dros y top. Nawr, os chi'n meddwl bod e'n rhy gryf, allwch chi wastad mynd yn anroloiwedd a dod lawr o hwnna i wneud yr effaith yn ysgafnach. Ond hefyd, pidwch a gadael efo yna. Iawn? Ewch nôl mewn. A chwiliwch am rhywbeth arall eto. Rowch un arall mewn. Falle papur wedi plygu y tro hyn. Eto. Neud yn fawr. Gret, chi'n gweld na, mae da ni'r effaith na yn y canol fel bod y papur wedi cael ei blygu'n hanner, sy'n berffaith. A allwch chi hyd yn oed chwilio am ryw effeithiau bach eraill. Enghraifft, dewch ni gael chwilio am rhywbeth fel stamp. Dyma ni. Rhyw hen stamp ink, felly oedd wedi cael ei stampio ar yr papur newydd. A be fi'n licio neud gyda'r rhain yw, chymod, just dod mewn un o'r rhain, a just i roi falle dros gornel fach. Fyna. Sy'n arall dy ti? Rydyn ni'n gael gweld. Stamp bach arall.
dim rhy fawr ar un na. Na rhy fawr. Just yn pipo mewn fyna yn y cornel. Mae just yn rhoi tymau bach o naws hen ffasiwn iddo fe, ynddo fe. Iawn? A dyna ni. Nawr, dwi ddim wedi arbed hwn eto. Mae Express yn arbed popeth i ni wneud drwy'r amser. Felly, mae eisiau ni roi teitl iddo ddo. Felly, lan ar y top yn hyn, cliciwch. A fi ni roi mewn papur newydd diwrnod FE 2026. Na ni. Llwch chi argraffu hwnna gan lawrlwytho fe fel PDF. Neu wrth gwrs, allwch chi glicio rhannu a dolen gweld yn unig. Creu dolen, a wedyn fydd hwnna'n rhoi URL i chi. Unrhyw un sydd yn clicio ar y URL, byddwn nhw yn gweld eich papur newydd bendigedig chi. Siw bydd yr rhain edrych yn gret ar y wal yn y dosbarth. Felly, dyna ni wedi creu ein tudalen flaen ar gyfer diwrnod FE nôl y 1945 ac wedi dysgu hefyd fel i gynhyrchu delweddau yn defnyddio deallusrwydd artiffisial, yn defnyddio AI. A ni hefyd wedi defnyddio'r elfennau o'r llyfrgell mwyn gwneud hwn i edrych yn hynach i hynna, i heneiddio yn papur newydd ni. Right, gret. Wel, ffrindiau, ni'n barod i fynd mlaen i'r ail weithgaredd. Felly dewch i ni gael neud o draw i'r dudalen weithgareddau. Gweld beth yw hwnna, sgrolwn ni lawr. Gweithgaredd 2, fideo, adroddiad newyddion. Nawr, oedd y cinema a oedd fideo yn bwerus iawn ar gyfer rhoi newyddion i bobl yn ystod yr ail ryfel byd. Nawr, oedd ddim teledu braidd neb adres, sa'n siŵr os oedd rhywbeth i gael eto, a gweud y gwir, sa'n gweud yn gofio. Oedd pobl yn gryndo ar y radio adre, ond wedyn, o'n nhw'n mynd i'r cinema leol drwy'r amser mwyn gwylio ffilmiau, ond hefyd, cyn y ffilm, bydden nhw'n cael reel newyddion. Felly, ni'n mynd i drial creu reel newyddion ar gyfer diwrnod FE, a ni'n mynd i drial creu eto yn y naws 1940au yna. A ni'n mynd i gadw fe yn syml gyda, chymod, yr clasuron, pwy, beth, pryd, ble, pam, iawn? Os chi byth yn moyn esbonio rhywbeth, chi ddim yn siŵr fel i ddechrau. Mae pwy, beth, pryd, ble, pam yn ffordd wych o ddechrau rhywbeth bant. Felly, dewch i ni gael gweld pa mor hawdd yw i greu fideo mewn arddull 1940au. Dewch i ni gael trial. Right, wel, dwi'n mynd i fynd nôl i Express. A i ddechrau prosiect newydd yn Express, y gys rai fi wneud yw clicio ar yr A liwgar, y cornel top ochr chwith. A dyma fi nôl ar dudalen cartref Express. A ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly fi'n mynd i clicio ar creu fideo. Yn hyn. A dyma ni. Right, nawr te. Wel, dewch i ni gael chwilio am, dewch i ni gael mewn i ychwanegu cynnwys cyfryngau, a fi ni chwilio mewn yn fideos. Nawr, dewch i ni gael chwilio am, felly na chwilio yn Saesneg am countdown. Chymod, dyma ni, math un o beth, chymod, yr un, chymod ni sy'n edrych yn hen ffasiwn. O, mae hwnna'n edrych yn hen ffasiwn iawn. Mae llwyth o ddewis yma. Cyn bod fi'n i fynd am yr un yma. Right. Nawr, mae'r fideo yna mewn. Allwn ni hefyd, os ni'n chwilio am ragor o bethau tebyg i hwn, clicio ar y 3 dot, mynd i gwybodaeth am y ffynhonnell. Right, a dyma ni, old movie countdown. Old fashioned film leader with scratches, grain and frame flicker. Nawr, y reswm fi di agor hwnna lan yw, os i fi moyn chwilio am ragor o bethau tebyg i hwn, yna, dyma'r math o bethau lle i roi mewn. Lle ni roi mewn rhywbeth fel old movie. Neu lle ni chwilio am rhywbeth fel scratches, grain, frame, flicker. Iawn, dyna'r math o bethau allai fod yn chwilio amdani nhw.
Right, dyna ni de. Right, na dechrau ni gael gwylio hwnna de. Clicio ar chwarae. Right, gwych. Nawr, beth sy'n eisiau ni wneud fan hyn? Hwn yw, dyn ni ddim yn mynd i gyhoeddi bod Buddugoliaeth yn Ewrop fan hyn. Hwn yw'r countdown, chymod, just cyn bod y newyddion yn dechrau. Iawn? Felly, be fi'n wneud, recordio troslais ar gyfer yr olygfa yma. Just yn gweud rhywbeth fel, eich sylw os gwelwch yn dda, newyddion pwysig. Iawn? Felly, na ddod a hwn nôl i'r dechrau. A dwi'n ei recordio troslais. Felly dwi'n ei ychwanegu cynnwys a mynd i'r cyfryngau. Nawr, i recordio troslais, mae eisiau chi fynd draw i naill cerddoriaeth neu effeithiau sain. Dim ots pa un o dan cerddoriaeth neu effeithiau sain, fe welwch chi recordio troslais. A dyma fi de, recordio troslais. A dwi'n ei drial swnio fel rhywun o'r 40au. Felly bant o fi. Eich sylw os gwelwch yn dda. Newyddion pwysig. O, dyna'n swnio'n well nhw'n i'n meddwl. Right. Nawr, dechrau ni chwarae hwnna nôl. Eich sylw os gwelwch yn dda. Newyddion pwysig. Right, great. Nawr, fel arfer fydden ni'n gweithio chi fan hyn i dorri'r olygfa nôl fan hyn nawr, achos bod dim angen gweddill hwn. Ond, fi'n siŵr bod chi wedi gweithio mas beth yw'r broblem dy hwnna, yw bod ni'n cyfru lawr yn y fideo yma o 10 i 1. Eich sylw os gwelwch yn dda. Newyddion pwysig. Felly mae'n bach yn rhyfedd os ni'n mynd i'r newyddion ar 6, ynddo fe? Felly, mae angen diwedd y clip yna. Mae angen, chymod, 3-2-1. Felly, be fi'n ei wneud yw, y gwrthwyneb i beth ni fel arfer wneud, sef symud y troslais i ddiwedd y clip. Achos diwedd y clip i fi eisiau. A tocio dechrau'r clip i ffwrdd. Ni'n mynd i sgwrs hwnna ddigwydd. OK, troslais wedi diflannu. Right, dechrau ni gael dad wneud hwnna. Right. Mae rhaid i fi wneud e. Na ni, OK. Mae eisiau bod e... Na ni. Mae eisiau bod yn ofalus da hwn. Right, dwi'n drial yn awr te. Eich sylw os gwelwch yn dda. Newyddion pwysig. Mae'n dod. Right. Dwi'n mynd licio os ych chi'n pasio hwn. Os ych chi'n paso hwn. Felly, a dwi'n mynd licio chwaith os mae e reit ar y pen gyda chi. Felly, cadwch y troslais tyn bach mewn i'r canol. Tocio nhw. A chi gweld os mae'n dechrau tocio troslais. Ni. Bydd eisiau fi tynnu hwnna'n ôl mas. Neu'n siŵr bod y troslais ddim yn cael ei docio. Right. Credu bod hwnna'n mynd i fod yn iawn dy fi nawr. Okidoki. Dewch ni gael trial e. Eich sylw os gwelwch yn dda. Newyddion pwysig. Gret. Hwnna'n gret. Right. Wel nawr mae rhaid ni gyhoeddi Buddugoliaeth yn Ewrop. O'r diwedd, Buddugoliaeth yn Ewrop. Iawn? Felly dewch ni gael golygfa newydd. Felly ychwanegu golygfa wag. Iawn, clicio ar y plus, ychwanegu golygfa wag. A ar dudalen yma, nawr te, ni'n mynd i chwilio am rhywbeth tebyg. Felly a fi'r fideos. Chi'n cofio beth oedd mewn ma? Oedd rhywbeth fel old video. Iawn? Os mae lot o ddewisiadau fan hyn. Nawr i just gwirio hen fideo. Ydy ma fe. Iawn? Mae chwilio'n Gymraeg newydd o mewn yn yr fideos ar lluniau yn Express. Sy'n gret. Nawr fan hyn, i ni just ymlaen rhywbeth mwy plaen. Dyma ni, rhywbeth fel hyn. Chi'n gweld just rhyw gefndir i chi moyn fan hyn nawr. Di chi'n moyn gweld yr hifau tro ma, neu dim i fel la. Chi just, mae lot yn nhw fan hyn. Just y math ma o beth.
Gret. Felly dwi'n mynd i ddod mewn o hwnna. Ychwanegu fe fel haen ar y canfas. Gret. Iawn, a nawr mae eisiau testyn yna ni. Testyn, ychwanegu eich testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn hyn, Buddugoliaeth yn Ewrop. Diwrnod. Iawn, Buddugoliaeth yn Ewrop. Nawr, yr un sgiliau wnaethon ni ddefnyddio yn y weithgardd gyntaf. Cynllun testyn dynamig, dwi'n meddwl. Ie. Yeah. A wedyn, mae eisiau ffont, chymod. Nawr, mae ydych chi'ch ffontiau diweddar fan hyn, felly os ydych chi'n meddwl, chymod beth, oedd y ffont na ddefnyddiais i ar y papur newydd y berffaith, yna, ewch amdani. Chymod, felly bod fi'n i fynd am... Byddai am... Ie, felly am hwn. Ie! Mae hwnna'n edrych yn hen ffasiwn. Na ni. Right, ni'n mynd i wneud pethau bach fel cau y bwlch rhwng y llinellau. Arbrofi gyda bwlch y llythrennau. Arbrofi gyda ongl. Alright, dyna ni. Iawn. Wel, i ni yn barod i recordio ein droslais. Fan hyn nawr. Iawn, syml yna. Felly, dwi'n gwneud siŵr bod y linell amser fan hyn ar ddechrau y fideo. A dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos, dim fideos, cerddoriaeth a recordio troslais. A banta fi. O'r diwedd, Buddugoliaeth yn Ewrop. Gret, dyna ni. Nawr, mae hwnna wedi'i wneud. Nawr, y tro yma, allai yn sicr just tocio gweddill yr olygfa yma nôl. Felly, allai just cydio yn yr ymyl yma fan hyn, a tynnu fe nôl i matcho hyd y troslais. Right, dewch i ni gwylio'n fideo ni o'r dechrau te. Eich salw ysgwelwch yn dda. Newyddion pwysig. O'r diwedd, Buddugoliaeth yn Ewrop. Gret. Ond mae'r testyn edrych yn llwynedd iawn, felly dewch i ni clicio ar y testyn, a dewch i ni gael mynd i animeiddio fe. Felly dewch animeiddio, a wedyn, yn gyntaf fel licen ni hwn i gyrraedd, chymod, oedd animeiddiadau bach, chymod, rhywbeth fel troi lli fel la nawr yn clasic y math o beth byddech chi'n gweld yn fideos rhael fel byd. Dim falle, neu ie, hyd yn oed pethau fel yna. Pylu na falle, teipiadur yn bendant y teipiadur na. Ond dwi'n credu bod y troi lli na yn rhywbeth byddai wedi digwydd hefyd, felly dwi'n mynd i fynd am hwnna. Ond hefyd, licen ni bod hwn felly'n crynu, achos mae'r frame flicker na yn rhywbeth, chymod, licen ni bod yr effaith na ar y testyn hefyd. Felly, dechrau ni gael mynd i ailadrodd, a dyma ni, crynu. Ie, chi'n gweld? Mae'n neud ei edrych fel rhyw hen fideo, hen ffasiwn. Dechrau ni gael gwylio hwn ar dechrau to nawr. Eich salw ysgwelwch yn dda. Newyddion pwysig. O'r diwedd, Buddugoliaeth yn Ewrop. Ie, mae'r effeithiau animeiddio yna wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i fi meddwl i'r test yna. Edrych yn gret. Right, wel, mae eisiau ni gael golygfa arall. Dechrau ni weld beth ni'n mynd i ddweud nawr. Iawn. Wel, fan hyn, felly, yn gyntaf, ni moyn sôn dathlodd Brydain ar cynghreiriau ddiwedd y rhyfel yn Ewrop, siaradodd y brenin a'r prif weinidog gyda'r genedl. Iawn? Felly, fel ni'n mynd i ddangos hwn, mae to, dewch i ni gael chwilio am hen fideo. Felly, fi'n fynd i ychwanegu cynnwys. Cyfryngau, mewn i'r fideos. A fi'n i chwilio fan hyn to, hen fideo. Sgrolio lawr. Nawr,
stym rhaid i hwn fod, chymod, yn fideo o unrhyw beth. Iawn? Llwn ni ychwanegu beth i ni moyn gweld. Gallwch chi, wrth gwrs, cofiwch am y beth eraill na. Lines and grain oedd un o'r pethau. Chi mae hwnna da chi? Neu frame flicker. Chi gweld? A mae'n dangos rhai eraill. A fi wedi cael y geiriau yna gan just edrych ar, chymod, beth oedd disgrifiadau'r un cyntaf na da fi. Fi'n licio rhain, chymod, mae rhain yn cool, chymod, maen nhw fel sy'n nhw ar y fframyn maint gwahanol. Felly, nawr, i ychwanegu golygfa arall, i chi yn gallu clicio ar y plus, neu dyma dric bach i chi, fi'n eitha licio wneud hwn hefyd. Dych chi'n cael jyst dewis yr olygfa, 6 eiliad, mae'n bach yn fyr. Llai am yr un yma sy'n 15. Clicio ar hwnna, a jyst dewis ychwanegu fel golygfa mewn dilyniant. A na fe, wneud jyst rhoi y nesau chi, wneud greu y golygfa wag a roi'r fideo lawr. Rhaid, ydych chi'n clicio chwarae ar hwn. Aid, mae hwnna'n cool, fi'n licio hwnna. Nawr, beth sy'n ni sôn dan o fan hyn yw, chymod, yr brenin ac yn y blaen. Beth sy'n ni fan hyn? Cyngred diwedd y ryfel yn Ewrop. Felly, chymod, gallwn ni fod yn dangos cyfandir Ewrop, bydde hwnna'n cool. Felly, dewch ni chwilio map Ewrop. Ychwanegu cynnwys elfennau, mewn i'r sedau dylunio, a dewch ni chwilio am y gair Ewrop. Dewch ni chwilio yn Saesneg, Ewrop. Right. Felly, dewch chwilio yn yr sedau dylunio ddim wastad yn gret yn Gymraeg, ydw e. Right. A dyma ni map Ewrop fan hyn. Felly, dwi'n mynd i fynd â hwnna. Dwi'n mynd i roi e fan hyn. A sy'n eisiau bod rhy ofalus fan hyn. Na fe, jyst bod e, chymod, ffitio fan aweddol, gret. Nawr, beth yw'n ni'n neud i wneud hwn i edrych yn henach de? Wel, dewch ni gael jyst chwarae rownd gyda fe. Dewch ni gael mynd i'r effeithiau. A os na, chymod, hydlydd Photoshop i ni'n meddwl sy'n mynd i wneud edrych yn cool. Chymod, fel sipia, falle. Waw, mae hwnna'n cool. Diwrnod mat. Na, fi licor sipia yma. Newid y dwysedd. Gret. Ie, mae hwnna yn syth wedi wneud edrych yn rhan o beth i ni'n gweld fan hyn. Gwych. Hyfryd. Beth arall? Allwn ni hefyd fynd mewn i'r golygu a mewn i'r addasu. Mewn fan hyn llwch chi newid pethau fel y minio. Chi gweld? Llwch chi hyd yn oed bylu fe chydig bach yn pylu fe wneud yn blurred. Hwna'n gret os chi'n meddwl rhoi testyn o flaen e. Iawn? Felly bod fi moyn rhoi testyn o flaen e, beth na'n rhoi o flaen e? Jyst rhoi'r gair Ewrop, felly. Fyna. Right, fi'n credu bod werth i ni roi effaith animeiddio ar hwn, chi'n meddwl? Felly, dewch ni gael gweld beth pa effaith animeiddio tro ma. Allen ni fynd am yr un eto'r crynu. Ond falle bod un arall yn ei drio. Beth am rhywbeth fel amrantu? Neu fflachiad? Ie? Yna'n gweithio, yn dwi? Triwch rai wahanol mas. Mae rai ohonyn nhw jyst yn mynd i edrych yn rhy fodern, chymod. Mae'r cynnwrf yna'n cool. Ond o'n i yn licio amrantu yma. Cyfo hwnna'n gret. Ia. I dewis hwnna. Nawr, bach o destun. Wel, ar gyfer y testun, dewch i ni gael copio yr testun sydd dan ni fan hyn. Felly 3 dot, copio, draw i'r olygfa newydd, glicio, glido neu Ctrl V. A dyma ni. Wel, tro hyn falle, just gafi'r gair Ewrop. Fan hyn. Nawr, falle bod eisiau'r testun fod yn liw gwahanol. Iawn. Felly dewch i ni gael newid lliw y testun. Nawr, peidwch a just mynd am wyn. Fydde ni'n osgoi just gwyn. Beth am mynd am, chymod, y lliw
melyn yma sydd ydych chi ar y mil yna. Na fe. Gret. Wel, ni'n barod am droslais arall, yndyn ni? Nawr, allwch chi just clicio recordio, dod draw fan hyn a darllen hwn. Iawn? Neu allwch chi ddweud fersiwn eich hun ohono fe. Ond fi'n mynd i newid draw. Felly fi'n mynd i clicio fan hyn, cyfryngau, cerddoriaeth, recordio droslais, dechrau recordio. Byddai'n newid draw i'r tab dudalen weithgareddau ddarllen, yna fyddai'n dod nôl i glicio stopio recordio. Right, bant a fi de. 3, 2. Dathlodd Prydain a'r cyngreiriaid ddiwedd y rhyfel yn Ewrop. Siaradodd y brenin a'r prif weinidog gyda'r genedl. Ac yna gorffen recordio. A dyna fe. Iawn, felly llwch chi, sim rai bod chi ar sgrin Adobe Express mwyn recordio troslais, llwch chi newid nôl ymlaen i ble bynnag bach sgript chi. A nawr, fel nes i gyda'r olygfa blaenorol, dwi jyst yn tocio hwn yn ôl. Gret, dewch i ni gael gweld y fideo o'r dechrau te. Eich sylw os gwelwch yn dda. Newyddion pwysig. O'r diwedd, buddugoliaeth yn Ewrop. Dathlodd Prydain a'r cyngreiriaid ddiwedd y rhyfel yn Ewrop. Siaradodd y brenin a'r prif weinidog gyda'r genedl. Iawn, nawr, chi'n clywed oedd yna fwlch eitha hir cyn bod fi'n dechrau siarad, a chi'n gweld efo na. Dyna dechrau'r sain, a mae tywelwch fan hyn. Felly fi'n jyst yn mynd i docio hwnna nôl. Dathlodd. Na ni, mae'n well. A oedd tywelwch ar y diwedd hefyd, felly... Na ni, fel na. Felly mwyn am meddwl bod fi'n gallu, chymod, tynhau pethau yma. Cadw y fideo i symud ymlaen. Right, wel, beth nesaf te? Wel, dyma ni beth. Mae diwrnod fi yn meddwl diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Y diwrnod daeth yr ail ryfel byd yn Ewrop i ben. Right, wel. Mae'n amser ni chwilio am hen fideo. Felly, achwn ni cynnwys cyfryngau, fideos. A bant o fi. Hen fideo. Na, gallech chi hefyd fan hyn chwilio am rhywbeth fel WW2. Iawn, World War II. Felly, chymod, mae rhain i gael dych chi hefyd. Felly, dewch ni gael gweld beth yw'n ni'n neud gyda'r rhain. Oherwydd, beth chi'n mynd i ddod ar draws yw bod nhw'n edrych chydig yn rhy fodern, nag nhw. Ond mae tric. Mae yna dric. Felly, a iawn felly un o'r rhain. Beth ewn ni am? Right. Wel, a am un o'r rhain. Felly, hwnna. Right, a dwi'n mynd i ychwanegu fe fel golygfa mewn dilyniant. Iawn, felly dyna ni'n fideo ni, ond mae'n edrych bach yn rhy fodern. Dewch ni gael llenwi'r fideo, achos chi'n gweld mae dyn ni'r bylchau gwyn ma ar top o'r gwaelod. Felly clicio ar llenwi fideo. Fel i fi chi'n gwneud hwn i edrych yn henach. Wel, beth ni'n neud yw, i ni'n chwilio am fideo arall. Iawn, felly na fi ni ychwanegu cynnwys cyfryngau. A dwi'n mynd i chwilio tro yma am just hen fideo. Na, rhywbeth fel hyn. Iawn. A dwi'n mynd i roi hwnna ar bennau. A chi siŵr meddwl, wel, pam ti'n neud na? Ti'n ffili gweld yn fi nawr. Dewch ni gael llenwi fideo. A chi'n meddwl, wel, pam ti'n neud na? Sa'n ni chi gweld e? Ond, gyda yr hain yma sy'n ar top, chi'n gweld beth yw e? Mae dyn ni'r fideo na o'r ail ryfel byd, o'r amddiffyn feidd yma ar gyfer tanciau. A wedyn mae da fi'n hen fideo ar y top. Ond, os dwi nawr yn clicio ar yr hen fideo sydd ar y top, a mynd i'r anrhyloiwedd, nawr, triwch mas, dill cyfuno sgrin, neu lluosogi, ond sgrin siwr o fod. Trio'r ein arall, lluosogi. Lluosogi, o'n i'n anghywir. Lluosogi, nawr be mwyn wedi wneud yw, mae'n cadw'r darnau tywyll yn solid, fel chymod yr ymylon yma sydd ni ar y top, a'r llunellau,
Ond y darnau golau, sef y melyn yn ganol sgrin, mae wedi gwneud hwnna yn dryloiw mwyn dangos yr haen o dano, sef y fideo. Felly nawr pan i fi'n chwarae fe, chi'n gweld, mae'r fideo yna yn edrych yn henach. Cool, ynddo fe? Effaith defnyddiol iawn. Nawr, mae'r fideo, chi'n gweld, mae'r fideo'r hen fideo yma'n yn fyrach na hwn. Felly, ar ryw bwynt, mae'n mynd i ddiflannu. Na ne, a ni'n mynd i weld hwnna. Ond, na i wneud y troslais gynta, a ffindo mas os mae hwnna'n broblem. Os mae fe'n broblem, beth lle i wneud i ymestyn y fideo yma, yw i just arafu fe lawr. Chi'n gweld, cyflymder fan hyn. Os i fi wneud yn arafach, wel, mae'n dyblu'r, os fi'n gwneud y hanner y cyflymder, mae'n dyblu'r hyd. Ond mae dal yn ddeg eiliad, felly, chymod, dwi'n meddwl byddai'n iawn, sa'n credu bydd eisiau fwy na. Ond dewch ni gael recordio troslais beth bynnag. Alright. Ych ni cynnwys cyfryngau, draw i cerddoriaeth, recordio troslais, dechrau recordio, cyfri fi lawr, draw i'r sgript. Mae diwrnod fi yn meddwl diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Y diwrnod daeth yr ail ryfel byd yn Ewrop i ben. Dyna ni. Right. Nawr, dwi ddim mae tymau bach yn hirach na y fideo, ond fi'n credu unwaith to bod na fwlch mawr cyn bod fi'n eich siarad. Dych chi'n gweld? O'r sgript. Mae diwrnod... Ydy, chi'n gweld? A fi fyna siarad â chi'n gweud bod fi'n mynd draw i'r sgript. O'r sgript. Felly, lle dorri y darn cyntaf na bant o'r troslais. Just checo nawr bod fi ddim wedi torri dechrau troslais go iawn. Mae diwrnod fi yn meddwl A be fi'n ei wneud nawr yw stopio fe unwaith dwi wedi benni siarad. diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Y diwrnod daeth yr ail ryfel byd yn Ewrop i ben. Fyna, sy'n meddwl bod fi'n gallu tocio hwnna bant. A nawr lle sy'n mynd y troslais nôl i ddechrau'r olygfa, a chi'n gweld nawr, fel mae'n digwydd, mae digon o hwn gyda fi. Ond fel ddweud i, os mae angen fwy o'r o'r rhain fideo yna chi, just arafwch y fideo lawr a bydd e yn ymestyn i hyd e. Rhaid ni tocio hwnna nôl. Dyna ni. Right, wel, chi'n beth? Fi'n mynd i adael fel na am y fideo yma, ond allwch chi fy mlaen a chwanegu mwy o olygfeydd ar gyfer y gwahanol ffeithiau. A jyst rhoi testyn ar y sgrin gyda'r effaith hen fideo. Felly, bod dim lot o glipiau fideo i gael gyda ni ar gyfer hwn, gan ddefnyddio jyst testyn, chymod pethau fel y map o'r elfennau a'r effaith hen fideo yma fel cefndir, allwch chi greu rhywbeth sydd yn edrych fel fideo o'r amser. Nawr, beth sy'n angen i ni wneud i wneud hwn yn orffenedig yw mae eisiau cerddoriaeth yna ni. Felly, dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau, cerddoriaeth. Nawr, mae angen bod e'n matcho hyd. Nawr, hyd y fideo cyfan dy fi fan hyn yw 25.2 eiliad. Felly mae rhaid i fi gael rhywbeth o leia mor hen yna. Nawr, beth am rhywbeth fel news? Os yna rhywbeth fel hyn... Beth na chwilio am rhywbeth fel 1940. Na. Old news. Tryn nhw na. Na. Reel. Beth am reel? Na. Newsreel. Newsreel. Okay, na trio news eto. Beth yw hwn? Eitha da. Na, mae rhaid modern. Beth am rhywbeth fel brass? Chwilio am just brass. Hwna'n well, unwe? Epic Comics Heroes. Beth arall sy'n gael yma? Memorial Day Tribute Brass.
media matching. O, mwyn ni da. Lot o ddrymiau. Sa'n siŵr am hwnna nawr. Nawr, ma' da chi, os allwch chi fynd mewn i'r gwahanol categoriau, chi'n gweld? A ma' na un i gael o'r enw bras, felly byddai fe'n well bod fi wedi dod mewn i fan hyn. Chymod beth, dim ond 4 sydd fyna, ond o'n i'n licor un na gaethon ni jyst nawr. Na i chwilio bras eto fan hyn. Nawr yr un memorial... Le ma fe? Cynni, Memorial Day Tribute Brass. Nawr allwch chi jyst chwilio Memorial Day, fi'n siŵr. Dewch ni gael trio Memorial Day. Ie, a mae 2 ohonyn nhw. Beth yw mae'r Just fersiwn gwahanol o'n fe. Right, wel, fi'n mynd i fynd am yr un cyntaf yma. Clic, mae'n rhoi fe mewn. Dych ni gael dod lawr o lefel yr sain. Fel bod e dan yn llais i. Pylu fe allan o'r diwedd. A dewch i ni gael gwylio yn fideo ni'n ôl te. Eich salw ysgwelwch yn dda. Newyddion pwysig. O'r diwedd, buddugoliaeth yn Ewrop. Dathrodd Prydain a'r cyngreiriau ddiwedd y rhyfel yn Ewrop. Siaradodd y brenin a'r prif weinidog gyda'r genedl. Mae diwrnod fi yn meddwl diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Y diwrnod daeth yr ail rhyfel byd yn Ewrop i ben. Gret. Chymod beth, mae'r gerddoriaeth na wir wedi ychwanegu at naws y fideo yma. Mae fe'n berffaith. Yn berffaith. Right, wel, fi'n gobeithio bod chi'n mwynhau hwn. Fi wir mwynhau creu yr prosiectau fideo yma. A gobeithio bod chi'n gweld, unwaith i chi wedi dysgu'r sgil o chymod ddod mewn ar clip fideo, yr hen fideo, ychwanegu bach o destun, tym bach o droslais, na gyd ti angen, dim eisiau gwneud e fwy cymleth, a wedyn ni'n ail ddefnyddio'r sgil yna drosto ar gyfer y golygfeydd sydd i ddod. Pan ych chi wedi gorffen, allwch chi glicio lawrlwytho fe efo'r ffail MP4, neu wrth gwrs rannu fe, fel dolen gweld yn unig. Ac bydd e'n cael ei gyhoeddi unrhyw sy'n clicio ar URL, bydden nhw'n gweld eich fideo chi wedi gyhoeddi i'r we. Wel, dyna ni, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi bore yma, gobeithio bod chi wedi mwynhau. A cofiwch athrawon, allwch chi ymuno ar rhagor o wersi byw gan fyny adobe.live lessons, lan fan hyn. Ond am nawr, hwyl am y tro!